Didok natuatua, hata ni natuatua do na mandok. Hot pe jabu i, hot togos dibahen bulangbulang. Sian dia pe bere i mangalap boru, tonggo i marboru ni tulang. Alani i ma helanami, i ma beremu, borunami, partingkian on gabe borumu. Di angka poda ni ompunta sijolojolo tubu i, sadari on gabe sisada boru ma hita maradophon i ma marga Marpaung, i ma beremuna on. Dison nangkin nunga dipasahat hami tu hamu i ma tanggotanggo jambar juhut, na patoguon, na patuduhon na sisada boru hita. Saonari naeng pasahaton nami ma i ma sinamot ni borunta i, i ma jambar tintin marangkup. Alani hata ni natuatua do na mandok. Asa nititip ma sihompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe, tung so sadia pasahat hami jambar tintin marangkup, i ma sinamot ni borunta i, denggan ma dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Alani naeng borhat ma hami, amang parmusik nami, baen hamu ma jo musik na hombar tusi. Mauliate ma tapasahat rohanta tu adopan ni Tuhan. Di asi dohot di holong ni rohana, na tongtong na mandongani badan dohot tondinta, tarlumobi ma i di ari parasian on. I do tutu di hamu anggi parhundul nami. Toho ma hamu anak ni raja, jala pahompu ni na mora. Ingot do hamu di hata, jala ingot do hamu di poda. Emma tutu. Marhitehite di na manjalo pamasumasuon ma tutu berenami na gabe helamuna, borumuna naung gabe dohot hami marboru. Dipatarida hamu do las ni rohamuna di ari na uli, di ari na denggan on. Di na pajambar tu hamu anggi parhundul, juhut na marsaudara, disarihon hamu jala dipasahat hamu do i tu hami songon haha parhundulmuna. Udut tusi, dijalo hamu i ma sinamot ni borunta na godang i, tong do dipasangap hamu hami anggi parhundulmuna. Haha parhundulmuna. Alani ma tutu di ari na uli, di ari na denggan on, marjanji ma hita. Molo adong ulaon di angka pamoruonta on, gellengta on, molo hami di jolo, hamu ma di pudinami. Molo hamu di jolo, hami ma di pudimuna. Mulai sadari on di borunta on, sisada boru ma hita. Molo ro hu jabunami borunta on, boru Sinaga ma on di hami. Alai molo pajumpang hita songon on di tonga ni alaman Simangajana, boru Sianipar ma tutu borunta on. Asa bulung na martampuk ma bulung ni simarlasuna, nga hujalo hami tintin marangkup, dohononnami ma tong hata pasupasuna. Emma tutu. Hot pe ninna natuatua jabu i, hot do i di gulanggulangna. Boru aha pe dialap bere i, hot do i boru ni tulangna. Alani ma ampara sidoli, asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, arinta ma gabe tu angka ari na mangihut, tarlumobi di ulaon ni angka gellengta on, tongtong ma hita sauduran. Songon i ma hatanami sian marga Sinaga, songon haha parhundulmuna, horas ma jala gabe, gabe ma jala horas. Suang songon i ma dohot angka amangborunami. Tangkas do huboto hami amangboru, mulai na marsangkap berenami on, tinggil do hamu, diurupi hamu do laenami on. Huboto hami do i sian hulahulamuna, na marsitungkoltungkolan do hamu songon suhat di robean, marsiaminaminan songon lampak ni gaol. Asa anggiat ma tutu tu angka ari na mangihut, sisada uduran hamu na sisada ulaon. tongtong ma dipasupasu Tuhan. Asa tampulak ni Siparganding ma na marmeam di pangiringan. Horas ma hamu saluhutna marhahamaranggi, molo tongtong do hamu marsipairingiringan. Emma tutu. Tarlumobi ma di laenami dohot ibotonami. Ito, ai dia laengki, molo tung i pudian pe laengki naung i joloan ma i. Huboto hami do, 2 taon na ganjang, 2 taon na bagas hurang lobi molo ndang sala au, laengki di bagasan parsahiton. Alai manangi do Amanta Debata di angka sude pangidoanta tarlumobi di tangiangta, hipas do laenami hubereng hami, i ma di na manghorashon di na mangoli berenami on. Anggiat ma tutu marhitehite di parrumatanggaon ni berenami on, labu hipasna ma laenami. Asa tongtong adong na laho padimundimun angka berenami tarlumobi na so marhasingkopan dope. Andor hadungka ma tong togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang ma ho lae dohot ho ito saur matua, sahat ma tong tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Emma tutu. Suang songon i ma dohot di berenami. Bere, nga tung godang, paksa ma jo marbahasa Batak, marbahasa Batak ma jo antusi da. Olo. Nga tung godang sian nangkaning angka hata pasu. Tarlumobi ma sian pandita. Itulah pondasi, ya. Yang disatukan Tuhan tidak bisa diceraikan manusia, apapun ceritanya. Kalau ada masalah di tengah keluargamu, bere, jangan langsung datang ke rumah tulang. Jangan langsung datang ke rumah mertua. Jangan langsung ke rumah bapak dan mama. Tapi pergilah ke rumah Tuhan. Berdoalah sama Tuhan, bere, ya. Jadi, sidohononnami sian hami angka tulangmu. Tarlumobi ho do anak siangkangan, bere. Jadi ma siboan las ni roha, tarlumobi di borunami on, jadi ma siboan pasupasu. Arirang ma na di ginjang, pambombon ma tong di toru. Dagingmu ma na so sirang, tongtong ma tondimu marsigomgoman. Asa binsar ma mata ni ari, poltak ma mata ni bulan, hatop ma hamu mangambing bolu na malo mansari, tarlumobi ma anak na gabe raja panungkunan. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean ni Tigaras. Asa singkop be bere di parrumatanggaonmu di tingki on. Sahat ma hita tu parhorasan, sahat ma tu panggabean, tongtong ma hita dipasupasu Tuhan. Tarsongon i ma hata sian hami anggi parhundul tingki on, hupasahat hami ma tu hamuna. Boti ma sian hami mardongan mauliate, boti ma. Mauliate ma di denggan uli dijangkon hamu haha pahundul nami. I ma boru nami gabe sisada boru. Martambatamba ma tutur, martambatamba nang angka pasupasu. Didok na tuatua, na sada na gabe dua, na dua gabe 16. Sai martambatamba ma holong, martambatamba nang angka holong, di hita na marhula boru, di hita na martutur, di hita na marparasidoli. Antong, amang parmusik nami. Gabe, gabe. Naeng jalangon nami ma, i ma haha parhundul nami, Raja-raja Sinaga, baen hamu ma jo musik na hombar tusi.